Tapi kamu mah musik panamunomo nih, bedamang mak. Dihamuna hula-hula nami rajai raja pasaribu. Dison raja nami rodohami pasahaton tudu-tudu ni si panganon tuhamuna. Otik susadion raja dami gudang ma pinasuna. Dang nama kulit kami raja nami. Molo adong balgasanon pasatan nami do tuhamuna. Alani maraja nami songon hatanin na tua-tua madohonon nami.
sitik ti main na si gopa golang-golang pangarahutna. Otik sesadia raja nami naboi tarpatu pahami. Tuhan manggoi pasu-pasuna. Maulihat itu. Maulihat mga tapasa tomat tadi bata. Alam marhi pasal di tadi bagasa tikion. Dilas ni rohata. Ima dinang majalo pamasuk-masuon. Padong asaripian anak kota. Sebagas jori Tuhani marhita na posona. Anak muna nagabi hela nami. Boru nami nagabi baru main muna. Ope amang boru. Dison hupasatami. Deke simurururu deke tio deke sahat. Ditang yang nami. Setio makapasariya tujuan dia muna. Saya torok ma akan ang pinoparta. Asa sahat mana uli sahat mana ringat tu pahnya mata rabar tua di bata. Tu songono pede kena pasatami tu hamuna raja yang baru nami gultum. Las marohamuna asa songoni dokon istiwa tua marohon nami tu hamuna. Titina jenopa gulang-gulang pangarahuna. Tu songoni yang baru si dek kena pasatami tu hamuna. Saya gurang ma pinasuna. Ma tu raja nami. Mari jalan ama. Mari jalan ama. Nautadahami marhiti Yesus Kristus Tuhan si hokop pami. Puji-pujian mauliati ale Tuhan. Tungala denggan ni basam. Na mangiring-ring daging naktor dinami. Terlumubi Tuhan di bagasa tikion. Dinaung majalo pasu-pasu pardong asaripeon. Anak dohot buruni huriami. Yanakon nami. Parumain nami. Pasu-pasu mana sida Tuhan gabe keluarga. Natoktong satia Tuhan. Jala boy toktong nasida Tuhan gabe keluarga sitiruon Tuhan debata nami nungarade si pangano sinumon pinatupan ni amanami nanami hasuhuton andaraksu parsaulio kami ale Tuhan pasu-pasu ma asama koronggu gunai baru tu daging naktu parto dion nami nang duksipul Tuhan kami masih panganon udutan nami dope pasahaton dohot majalo adat nagok alani oleh Tuhan jongjong ima asa mardala dohot dengan pasu-pasu ma Tuhan asa mardala dohot lasni roha jala nasto maralo tulomon mamuji pasangapo marhiti Yesus martangnya kami amin. Digogona sude tadanalas rohanami. Hatani Tuhan ta di enek dosia 2 Tesalonika bidutulu ayat 16. Alai manok tong jalamang ngipas maha dame madi ho ale Tuhan si pardame i hamuna didongani Tuhan i mahamu sudena
dan ia Tuhan damai sejahtera kiranya mengaruniakan damai sejahteranya terus menerus dalam segala hal kepada kamu. Tuhan menyertai kamu sekalian. Martangyang Mahita. Damang dainang tapasada marohata martangyang mahita. Pinuji maaguarmu nabadiai ale Jehovah debata. Disiala asidot holong ni roham na toktong mandongani hami. Jalanunga majalo pasu-pasu padonga saripeon anak dot boru ni huriam. Jala naing uruton nami ma ulawan nami dia palatikyon ale Tuhan na hobartu habatakon nami. Pasu-pasu masalhu nahami ale Tuhan. Asa dinggan mardalan ulaonon. Gabe pamujian di goarmu nabadiai marsangap mamarmulia goarmu marhite ulaon habatakon namion. Nunga taruli hami marhite-hite si pangarondo si numon. Pasu-pasu masalhu nai ale Tuhan. Tau gabe hagogon gabe haipason di pamatang nami ganup marsada-sada. Urutan nami maulon nami ale Tuhan. Upasat hami todo pamu nabadiai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, berkatnya seperti sungai di hatiku. Ya, langsung saja berminta. Surat Nahel Thomas Tuhoa Leidon Bagoa Dorisi Bagasa Surati Mulakaman Tuta Lele Sopola Lele Niana Leidon Tatau di Jakarta Tatau di Surabaya Mulakaman Tuta Jakarta, Sautama, Lele, Sopola Lele, Niana Leito, Sarao, Jakarta, Sarao, Surabaya, Mulakaman, Tuta. Nabulat kau siapa arator, Rodo masa huta marmoro, Nasa marbo, Bibo kasih, Tuhan naboru. Puasa, sobar boa-boa, boa leito, Gariutau na hasito, Gariutau na dakolot, Mulakaman, Jakarta, Sautaman, Parboru Jawan. Iyo. Pahujo oti. Iya, Pak, duduk tangan. Iya. Karena di sanggarito, lau bayan huru-huru ada, jolo sinukun marga,
ito dapat tuturada manukun marga maawito ay boruado hamunara ito pasal kandara ay boruado hamunara molora mari motoro ay salaman si pakulinganda molora mar paribado lehonau warna purada deharo haptu awito andigan boya urotuho kamanda foto ito asa tumakasita marsita dada sinukung mamarkan ito beruahado hamunara sinukung mamarkan ito beruahado hamunara Nabigisan kari pagito dahulu sada kadang-ada molo namar paribat tampola salah itu dapat keluar jaga kota itu kopi gisong gasong lele duk anarebin mau mere jaga kota itu kopi gisong gasong lele duk anarebin la lele sila song mi fa sol le tiri papá revi do que mu fa mi re le la luci la son mi fa sol le tiri papá revi do que mu fa mi re gale kota ete go pingi song gasong lele anarevit mau bere jaga di kota ete go pingi song gasong lele anarevit yo putar ke kiri nona manis putarlah ke kiri ke kiri ke kiri ke kiri dan ke kiri ke kiri ke kiri ke kiri manis sekarang kanan nona manis putarlah ke kanan ke kanan ke kanan dan ke kanan ke kanan ke kanan ke kanan manis sekarang atas nona manis putarlah ke atas ke atas ke atas ke atas dan ke atas ke atas ke atas kurang patipohu sekarang bawah nona manis putarlah ke bawah ke bawah ke bawah ke bawah dan ke bawah ke bawah ke bawah kurang patoruhu mau mere jaga di kota ente go pingi song gasong lele duk anarebit mau mere jaga di kota ente go pingi song gasong lele duk anarebit Rang seni murtuan dia holang disidon nangan katanya rang seni murtuan lumpur dalam lupa roho botol hasian nasomori paraho molo adong bisa tuki rapi daino seni murtuan antar di dokoma orang rohan harga busok nila ahang bolu ni mahang bolu ni mahang yo harga busok nila ahang bolu ni mahang bolu ni mahang riba yo
dilamonina tulang, biar ku mabuk dilamonina tulang. Aku mabuk bukan karena kamu, aku mabuk bukan karena kamu, aku mabuk karena berunina tulang, aku mabuk karena berunina tulang. Lalu para terliba hancur, hatiku hancur, hatiku hancur, holalari ho, hidong rusak, hatiku rusak, hatiku rusak, holalari ho, hidong Oro marjoke tino tahu durutu, oro marjoke tino tahu durutu. Disondro rohami sian Huria HKBP Pelaju ima dongan ni inangon sia perhaladu na do rohami marlas ni roha di Sadarion dima perpestan di pengulini anak kota si Johannes dohot di Tesalonika ison rapat rohami dohot pungwanina dohot we gosen bege nang buru gultum buru tonang jo dah rap dohami na yang ison pangulani Huria dohot we gosen dohot pungwanina na dohot do marlas ni roha di pestata Sadarion dohot naposo bulung jadi songoni dolas ni rohamu na inang songoni dolas ni roha nami songon ni na cua ma dohonon nami tuhamuna ador halupang togu ni lobu ador hatiti togu ni hormo nang sorma tua ma hamu inang do amang pairing ripopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono songani di hamu pengantin berdua Johannes dohot Tesalonika selamat berbahagia amang ya di sini kami dari gereja HKBP Pelaju turut menyambut pesta Sadarion selamat berbahagia ya jadilah keluarga yang takut akan Tuhan di kemudian hari ya songon na jodoh balitang main na pagabe tumudan lo saduan hari muda do gabe bol hamu masih pauloloa sa di Solo sa satu portean nunga sahat ulot to di bagasas ni roha sesa magpanggabian sahat to parhorasan yamu ang musik nami so Panginoon nami adok sada mual adok ko pangarikarina naulam kamu mamang Adok sayang waktu sayuri sepuro risi asmi ay marang behador bukti sahiti amaluk luhut nari siol na ilului ma lului mual uri so pola martu hormu
Papainang Kena Porto Pasarahita Makurta Pasarahita Mariata Eta bergoya Rapa pertiwat kota Mari bergoya Bersama musik kota Alalahi Ulang adopte Hita marportinur Rapa hita Mar happy akan Kadau hita Tutup di pikirata Dari kok kita Duduk di pikirata Eta bergoyang Rapa pergi berkota Mari bergoyang Bersama musik kota Semua Ea eo Ea ea eo Ea eo Ah ah Ea eo Ea ea eo Ea eo Ah ayo Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan Jangan di atas Bergoyang sampai martimus Jangan di atas Bergoyang sampai martimus Asik do memang asik sambil bergoyang itik Awas si Gondi Holilang maritik itik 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 Awas si Gondi Holit maritik itik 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 Iya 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 Ah Dari Najida saya buat pakai Nazona. Hitam manis kulitmu Ku terpesona Manis manja
laut isi bolga Mamulus batu lobak Sahat tradisi hidup kuatku Saya selamat masih neger-negeri Agar isi buah-buahi Tusi atar tusi bilang parang panjang parlekon Saya selamat masih neger-negeri Horas majala gawe dihita narong dong asarulla narogo ko jojo sarak maita patapa diso na basarulla boy dihamu asu huton gokon do jojo naro tulung asahuta sarulla iskabas ikatan sosial anak boru asal sarulla Laik kusigul tum dak persarulla. Alain goy nang bazukku borito nang nang bazukku di sukamu tulang di huta. Sesah sarulla do. Jadi di kojo mulai las rohana ay mga lupi. Molto sono pero namin laing akka halangan daulnya nadingkan. Maulate mga tawasatu tuhatta di bagas sadarion ima berenami Johannes gultum nang majalo pamasu parbogason. Hatop adong na diaduna lambat adong na di paitena sehingga tu akatikin ng ro ipangido tuhat itaningo tuhat ka natatangya ko nate jadi topi ni eksarulla hatubuan ni hau tolong topi ni puli hatubuan ni sahur pahu tuhat mana mengiriring dihitak karena marsaulungan jadi selama ma tu berenami Yohanes do baru pasaribu jadi dohon nami ma hudul ma pangula hudul di gadu-gadu berju mahamu marna tua-tua jala berju marsi matua amin jadi habang pidong liang liak songgol di Arab bersiteka ala gajang do pesidala namu berju mahu mar minggu doh martang ya baru dohon nami mamuse mahula
punguatta togari tonang naksongoni di namarupopu Roma kami di Tikyon Mangalusi di sodo kami pengurus ni togari tonang napasahaton songon anggaran ni punguatta unang bereng naboru rapak patupahod do hita marbinoto do hita isina songod dia alai dia sadaun ni punguatta ma bereng naboru do amang boru di Tikyon. Jadi donon nami matu amang boru do naboru ador haduk kami na tugu-tugu ni lobo ador hati di tugu-tugu ni horbo pek sautor matu ama amang boru ko do naboru bairing paupu satu nomor nini satu nomor nono di pengantin berdua di sorodo kami siap punguan ni togari tonang diberi nami si Johannes di son kami punguan ni togari tonang rodo kami mangkatulangmu mabuhan songon anggaran ni punguan ni togari tonang omba kami punguan ni hari tonang mewakili di Tikyon. Jadi sudah pemberkatan tadi pagi, jadi ingat kalianlah itu sebagai keluarga yang jadi siti ruod di keluarga Gultom nang di Pasar Ibu terlemobi di hami akatulangmu ikon bangga do hami mamereng di pernikahanmu. Jadi songon dokonon nami ma songon dok ni situ tua giring-giring main atau kosta-kosta saya tok mau mengiring-iring dalam barok-barok akatulangmu na samuara don dadat tumuara na pamulusan mari tonang duksal puhu tagijang bolo naing do mo mamora jala sonang burjuma umar tangyang do marna tua-tua. Jadi diamu pada nami pasaton nami masuk silo nami su nabor nami baik kamu mah musik nabar tu sih. Warna uli dasar baritawi si payorok anak ni raja letungi namar sahalai raja nabi sudah namar tuai opui rajai toga ari tonangi Egi habu maasahu baboai karoboni toga ari tonangi natar barinai masai torok do tahe parani nama gerbang so bunga-bungai di luar Portivion oh pusuku anakku habadui raja kuku anak sepai duai buat si mare anak siap kudani on manani toga ari tonangi matuan dolok dua pangihuri anaki opu sunggui manu pelangi dohor tinggal masu on manani raja guguki sorry dihamuna hasudon paranak dot parboru dia bang niba dison do di kakak niba dison rodo hami sian pengurus toga Gultom nadong di kota Palembang dison ngalengkap ketua sektor mewakili jadi sidoron nami tu abang disodot akang boru dilas nirohamuna songoni dotong las niroha ni punguan toga Gultom na adong di Palembangon sidoron nami tu akang boru do abang niba asa dohonon nami ma songon hata ni si tua-tua tubuh ma si marlasuna di dolok ni purbatua saya gajang ma umur muna satu saur madua su pengantin berdua kami dari punguan toga Gultom yang ada di Palembang mengucapkan selamat berbahagia selamat menempuh hidup baru Tuhan Yesus memberkati dia mang permusik nami ala lau pasahaton silua nami nama kami itu untuk dohot beruna marsara rohano tu masayuri dohot
ape gultom dohot goruna lempar bunga rato tujuano polo marsada toto marsia tusak di pasu-pasu tuata debata jumpa malas tiro dalam parente mereka sasure mololan satiro prataruri marsia pulat marsi tukolat marsi rupa beune di pasu-pasu tuata debata dua rohan ngaruh di padu
dong iko koa dong aku dong dong kahologi man sonawang kahologi ho Mandi hawa manginang na mangilat puro-puro to pengantin. Nanti dah. Dapat hula-hula na lahu pasatun pangduhi ni sinamo asabe kaum mamusik na hopartu si.
tung takas raja nami di ulon nang tapadep-padep apalagi vertikianon. Ima nanong majalo pasu-pasu parsaripeon. Ima beremuna naong gabi hela nami dohok borutta. Jala di vertikianon ma borutta lo pasahaton ada nago tuhita. Hatanina tua-tua do mandok. Hoppe jawi setong doi mardulang-dulang. Sedia pebere mangalak boru. Song doi boru ini tulang. Hobar tu si narak marboru do kita tu nasida. Gudang do ijalo hami tu horni borutta. Jala do daho marjabar hod disi. Jada di partikiano ma pasaton nami songot jabarmu. Jadi mulai sadarion sisa duram mah hita diulon nasida. Molo hami di jolo, hamu mah di pudi nami. Molo hamu di jolo, hami mah di pudimu. Jadi molo ditongani bagas muna boruton. Iko boydo etong mo sa burung sadiri ake buru aritonang. Jadi pasahata ima jabat titi marakubot tu hama sadohon masa ondidak na tua asa bagok na marhal to madiagata di robean. Mauliate ma di tuhatta, mauliate ma diamu anggi pahodul nami Raja Pasaribu, naksoni nang di Raja Beburon nami Raja Gultum. Di hari nauli di hari sedarion, takas diulon tadi di hari nauli sedarion, nunga hujalohami, ima jabar titim marakub, takas donak kaningan di pasahatamu, ima jabar upesut. Tuhami hahap parbulmuna aritonang Raja Guguk. Asa sidokna tua-tua pa dohon nami hotpin na jawi totong de marbulang-bulang. Amak dorere ama do tulang. Manang nasedia pe mga boru bere nami on. Natotong doi boru ni tulang. Molo adong ulaw di hami, molo hami di jolu. Hamuma di pudi nami molo adong ulau di hamuna Raja Pasaribu molo di jolo hamu hami matong di pudi muna. Jadi asa dokona tua-tua madon nami tibodolok mertibang panatapan tuhuta pengalon asimatong rohani di wata saya ditabai madihamu akka panamotan on tu berenami do tu boru nami ate takas do nak kaningan didokon hanggi perdul nami Pasaribu molo di jolon di Pasaribu tongdo homburu Pasaribu alai molo dungdo di jolo di jabuni marga aritonang Raja Guguk gabi boru aritonang Raja Guguk mau boruate bona pasugit sian pahai asa takas didokon hata tu hamu bere do tu nami ate baik mab maulate mah dituan maulate nang dihita kami bre roro kami sapunan pasugit dina ramasumasuan nanya na nasanggareja sabagas nitu hatta kami tulang muna sapunan pasugit bangga kami bre jala bangga situ tudo kami mau lihat emani Tuhan songoni tang yang nami tung mangalak kamu tu jolo saya dapat naulima saya dapat pasu-pasu lasid dora nami bereda saya Tuhan ma nama ngaramoti kita saluna ditabai natulang ini natulang ini juga sangat bangga. Jadi di hamuna dua tarlumobi ma diho Johannes ikon hodo namanuturi tuborukon songo dia burjuni tulang tuhamu saluhuna poparan ni edakku na walui terakhir mama ke kampung saya utarakan keras ini dua nai hamu edakku
naso panguli hong anak dope moloboi ditikking ulu namion sosoy hamu hatop marsohotan akabereki jadi om matiki na bere jupang matutu ari naung nibuhul muna marpesta bolon hita songonon lao mabayar utang adat hamu na gultum tu pasaribu say diramoti Tuhan say disodangi Tuhan masahalana di hamu say tumibu hatop mida hagabiun hamu ido nahu parsita hami na toras alay molodung huida hami hamuna marlas ni roha paabing abing pahuppu ido hatuaon di hami bere imana hu parsita hami jadi say horasma hita tujuluanon unang tarhirim hami di sisa luhutna saya di pasah di batamai di hamu bereda jadi songon ido di hamuna hahangginami pasarib molo borbori nabur judoi marianakong termasuk au tubuni boru saribu jadi huboto do songo dia borbori pasaribu marianakon ajari-jari hamu yanak kotaong ala hamu maanon na jonok di parserakani saya dilihat Tuhan dihita gajang ni umur gogo do hotai hipason asa adong painota mangului akka yanak kotaon tu akka arina nengro ima jona boy tarpasahat tamu sila tulang say horas mahita lao manguduti ulau ton sahat rodi akka arina nengro butima tuba sikoru dirlok ni purbatua tuban anak mahmu tua boru beredo boru asarong dongamu saur batua di keluarga pasaribu takas sudah kaningan nungau jalo hami ima jambar titi marakup asadon nai matong sa ni solu sahak matu betian ada nungau jalo hami jambar titi marakup sahak matu bangabian sahak matu para horasan mau lihat itu di hamuna lain nami do iboto nami mau lihat ma di loto sadarion natotong diramoti Tuhan kita nunga masalah serohata ala nunga saut nasinakapan di rohata ima dinang majalo pamasumasuon pardonga saripeon yanak kota anak muna nagabi hela nami boru nami nagabi baru main muna disoleh di udoto sadarion pasaton naima tu hamuna ulos pas samot manamot nauli maun
manawat narenggan diulot to asa darion asa song ni dokon isjo meron nami tu hamuna lain nami ador halu pamen atau gutu ni robo ador hati tima to gutu ni horbo pepeng saruma tu mahamu lain nami doi botonami patau gutu pahopu saha tu nomor nini saha tu nomor nono. Ulos bersama to, ulos nauli sigat rapuo. Pasar tu matu holai sila sapu, pasar tu matu hoi to pinaribo. Pangiro atu tua, parhita hida, ulos bersama to. Angkiat mai pasti berjalan horazon, jalan pendek sarma tua hitame. Majalah gabe Raja Nabi. Tahu lu kieu siang bro? Ti rongdo bok kami ulos hela. Jadi ini ya, abang ya. Sekarang kamu dulu minta tulang, ya. Sekarang udah nggak minta tulang lagi, jadi minta amang, ya. Nah, jadi udah tahu bagaimana sifat buruk saya. Jadi dia tuh nggak tahu masak. Nggak tahu apa, tapi kalau sekolah bisa dituntut, ya. Nah, jadi udah tahu apa hela saya ya tentang dia bagaimana. Ini be, lae itu dan woton banglopa itu, ambon bah medroh bah sadenggan dela itu. Yang gotong tu sekolah, tuntutan sekolah sampai tu dia be olo deh itu. Nah, buti mama sanawa dong tambah lagi. Sekarang kamu Inang sudah diberkati Tuhan menjadi satu, bukan lagi dua tetapi menjadi satu. Sekarang kau Inang sudah menjadi keluarga Gultom. Jadi mama mohon ke mama kamu Inang, belajarlah dewasa menyikapi semua hal dengan hati yang tenang. Ya Inangnya, belajar dewasa ya Inangnya. Sekarang kalian sari menjadi satu. Sekarang mamamu bukan lagi satu tetapi sudah dua ya Inangnya. Bukan dua tapi satu. Yaitu ya Inangnya, aku mamamu, Mama Anes juga sama mamamu ya nang ya. Angolong ya nang ya. Mardos niro hama hoda inang doh elakon. Asa denggan aka pacarian di hoda inang dah. Walau ada yang satu panas ya diamkan dulu. Nanti di kemudian hari baru nanti kalau udah adam baru dibawa dengan hati pikiran dan dengan yang endangnya. Semoga kamu cepat diberkati Tuhan, punya anak dan cucu. Biar mama timbal ngomong kembali ya nang ya. Tuhan memberkati kalian sekeluarga menjadi keluarga yang harmonis, diberkati Tuhan. Ya inilah inangnya kami datang kepada mama selalu mengandalkan Tuhan di dalam setiap hal ya nangnya. Ya, Tuhan memberkati. Semua dimati emang. Yang pasahaton udah sehela nama kami asa bedamang maju musik nahu bartusi. Aku urusiu ambilku nabasa Tunga
hela at Joko kaumatan. Oma, amang, anes, oma sarung hela, ubayat buat dorong amang. Saya buang mohon tu nadenggan, tulang nadenggan amang dah unang buat perkecian. Ale buang mau tu ada nadenggan non tujuh doan nyarion. Asa denggan sudah akap pasarian nauli di hamu tujuh doan nyarion di pasu-pasu tu hamu teh amang dah. Oras mahamu na. Saya utok kamu atau laun nadenggan di keluarga Gultom. Namanya. Hidup pas hartamu. Ingot mapanan nang diuduk di jalan di patitai. Tuna sejadi omar sira, sosinirang dihamate, didohata itu hati. Gabe